Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi Rasulillahi ajmain. Amin. Amma ba'du, nan ambo hormati Mak Manti, Ajo Wali, sataruihnyo Mak Labai, ajo-ajo, apak-apak, ande-ande, uni-uni, duo-duo dunsanak, jamaah yang telah berhadir satio Akaik malam di Koto Ilalang, Kecamatan Limo Koto, Kampuang Dalam. Ndak Limo Koto Timur deh. Kalau Limo Koto Timur di mana? Padang Lai. Ado lo taranga ado Limo Koto Timur. Di Padang Lai. Padang Lai, kalau awak ka Kampuang Dalam, eh? Iya, iya. Kabupaten Padang Pariaman. Kini ambo mangajak kito semua bersyukur kapado Allah. Karano kito sangaik manyadari, dengan bersyukurlah Allah manambah nikmat. Dalilnyo, "La in syakartum la azidannakum." Kalau kamu bersyukur, Kami tambah nikmat itu. Tapi ingat sebaliknya, bilo ndak pandai bersyukur, nikmat itu akan menjadi azab. Bara banyak e urang nan rancak, tapi hiduik e susah. Sambuah laki e. Awak buruaknyo pe ciek e laki awaknyo. Ha, tu tando ndak mansyukuri nikmat. Dan bara lo banyak urang nan kayo, tapi susah hiduik e. Banyak urang nan basaik, tapi tentram hiduik e. Kan fakta dan nyata, kan nampak dek awak dalam kehidupan bahwa agama awak tu benar. Nah, jadi oleh karena itu, mensyukuri nikmat Allah itu ada dengan lisan, ada dengan perbuatan. Kalau dengan lisan, alhamdulillahirabbil alamin. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Cukup. Selanjutnya kita bersalawat kepada Rasulil Habib, Sayyidil Mursalina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena beliau telah berhasil membawa kita, membawa umat manusia daripada zaman jahil. Nan dikecekan jahil ko apa? Andie tidak. Jahil tu biadab, cilako. Dibawo kapado zaman yang diridoi Allah. Ma zaman jahiliah tu mah sagalo lahia anak e patino atau padusi, lansuang dikalie pakubuan ka rumah tu. Malu den anak den padusi je. Nan mambuek ajo malu, nan mambuek den malu padusi ko pakai haid. Ka sawah ndak talok, karajo mintak pitih, malindang aje, tiok bulan busuak haid kecek. Ndak takana dia doh, kalau ndak ado kan padusi ko ndak ado, ndak takana dia tu doh. Jaso induak ndak takana lai. Tu namonyo jahiliah. Ha, bersyukur kita dan bersalawat kita kepada Nabi itu yang berjaso di tetengah dunia ini dengan membacakan Allahumma salli ala Sayyidina wa ala ali Sayyidina Muhammad. Cukup sedemikian. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wallazina yu'minuna bima unzila unzila ilaika wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Sadaqallahul azim. Lah suah Quran ko dibaco kalau apa dek awak? Kalau ndak apa dek awak, lai bisa baco tu. Cubolah kito bayangan dak. Iko kaji nyolong-nyolong masuak jadi pakiah. Taraso dek awak beko, basyukur anak awak ko lai amuah mangaji. Awak Langkek ko Tuangku ah dibaco di ungku kaji pakiah sahari di surau, lah suah sado awak. Zalikal, alif lam mim, zalikal kitabu la baramulo demikian ini kitab. Zalika tu makna isi masalah demikian ini, demikian ko iko tu kitab Al-Quran tu, atau kitab Al-Quran ini patunjuak. Ndak ado ragu-ragu dalam isen yang alah jodoh, patunjuak bagi orang-orang yang bertakwa. Lai picayo awak tu? Kalau awak lai picayo ka Quran, barati awak urang bertakwa. Pi awak lai picayo ka Quran ingko, tapi ragu, ah, barati awak indak bertakwa. Nyo la raiba fihi, ndak buliah ragu. Contoh, dikecekan dek Tuhan bahwa sesungguhnyo, kato Rasulullah, mantalak itu adalah perbuatan yang halal, tetapi bergetar aras, dimarah oleh Allah Subhanahu. Ha, dan perkataan-perkataan talak tidak boleh dipermainkan. Manga ditalak, dipagarahan je jatuah jo baru lai. Den talak kau, apo bagarah je nyo, alah jatuah tu. Alah bagarah je lai. Ndak, talonsong den tadi dek kau, den talak kau je. Ah, bagarah je, bagarah. Indak buliah. Ah, ado urang siko ragu. Ado urang mamantah. Awak yo ditalak dek laki wak, tapi nyo sadang mangih. Ti sadang mangih. Sadang sayang, ambo mantalak awak tu. Ah, itu ndak mungkin. Ah, dek bangih tu mangko batalak aja. Ah, banyak urang nan ragu. Ado ciek nan ka ragu-ragu, talak tigo, jatuah e ciek, den talak kau tigo. Bara jatuah tu? Tigo. Tigo lah. Tigo. Den talak kau sampun batuang. Bara jatuah tu? Tigo. Nyo tigo nyo tu jatuah e. Sababnyo talak tu tigo nyo buliah paliang banyak. Tujuah e. Ah, den talak kau tujuah, jatuah tetap tigo. Tigo. Nan sah tetap tigo. Ah, nah, di siko banyak urang nan bakalincuang siko ko. Karano apo? Karano dek ragu kapado Al-Quranul. Ndak buliah kato tu, tu ditalak tu. Mak dipagarah no, manga manyabuik talak. Ndak talak, kan sabuik no talak jo hukum e. Ma contoh e, den dak jan di kau doh, pailah ka rumah induak kau, alah. Lah, ya, lah, jatuah dia. Jan sumbarang aja awak, kan dak talak tu ko. Tapi yang namo itu tangguang istiharah tu, Mak. Itu kan lah mangatokan artinyo mancaraian itu, Mak. Mau disuruah pai ka rumah induak, Mak. Nah, ini kito ndak buliah la raiba fihi hudan lil mut-, tidak buliah ragu dan yakin percaya kapado Al-Quranul. Baru sana ambo lai yakin awak ka Quran. Quran tu awak kan ndak paham doh, mah. Itu mangko awak mangaji sakali saminggu dek jo, mah. Kalau ngarati awak sorang lah caliak dalam Quran. Lai tafsir Yunus tu, Tuanku, ado makna ndak paham awak doh, tek. Ndak paham, makasih dah. Ah, itu yang pertamo, la raiba fihi. Nan kaduo, setelah nyo yakin kapado Al-Quranul Karim, allazina yu'minuna bil ghaib. Nah, ko nan bahayo. Picayo kapado nan gaib. Ko ndak sambarang urang doh. Nan gaib ko nan alun pernah basuo, bahkan kadang-kadang alun batantu dek awak doh. Ma contoh e, alah pernah awak basobok jo sarugo? Lai tantu dek awak bantuak sarugo tu ka tidak? Tapi lai picayo awak? Ah, tu tando awak beriman. Lai picayo awak masuak ado narako? Lah pernah basuo dek awak? Pi baa kok picayo awak? Yakin. Ado di dalam, ah, tu nan indak ragu namo dah. Picayo kapado yang gaib, Yang gaib konduik nan lah ado, tapi alun basobok dek awak lai. Ya itu. Nah, jadi kalau awak picayo ado sarugo, picayo ado narako, tantu awak kaji lai. Kalau ka masuak sarugo, rancana awak a saraik e. Kalau nak masuak narako, karajo nak dek awak ne e, a lo saraik e. Ajo, baa pangana kini jo an, awak dialah ka narako, Tuangku. Baa tu awak pandingin dek Tuangku mah. Kalau dalam sarugo tu dek Tuangku kan ba-AC, sajuak, awak lah magigi-gigi juo. Tapi kalau ka narako kalebah api. Ah, ko jalan e ka narako. Mulai kini tingga sumbayang. Induak padareh kecek ke ele tu. Iya, iya, iya. Sumpah manyumpah lai, kecek bacauik maruik lai, makanan haram lai, asak sapadan lai. Ah, makan bini. Ah, tu dak pandai dan tu dah salah. Jan ibu-ibu itu jo, ajo lah tu. Amak jan lima. Ni rumah mak ko ni tibo cedek alai. Mak ko juara si ko rumah tibo kaduo ini. Ya, tapi ka narako den sabuik tadi. Ya, ko jalan teh ah. Kalau ingin ka narako ada jalannya. Di mana ada kemauan, di situ ada jalan. Tapi fakta dan kenyataan, mereka semua di dunia ini pengen masuak sarugo, tapi nyo maleh mancari jalannyo. Tu itu nyo mah. Cupailah, surveilah, paresolah sato lalangan e. Manga sato lalangan sakacamatan Limo Koto e, Kabupaten Alame, sakabupaten Padang Pariaman e, paresolah urang ko. Data statistik jan dipareso urang ka pamilu je. Tu pareso urang ka sarugo ka narako. Kalau ka sarugo jawab, "Tolong pai wirid." Tu tak kato jawaban je lah, eh. Iya, iya, iya. Kalau tu indak ka pamilu, di data urang sarugo lah, eh. Ah, tibo ka mangajinyo, tibo, tibo yo tu indak, indak. Ya, pasoan ko sarugo, sarugo lah sorang. Awak dia cakap sarugo, jongko, sarugo lah ko jongko tu je. Adi makan jangan adi je. Tibo bantuan mupek lah tu, ya, ya. Mupek lah tu, nggak ada giangan tu, ya. Ah, ulang baliak, ya. Ah, tadi kaji, allazina yu'minuna bil ghaibi. Ghaib artinyo nan indak pernah nampak, tapi awak pica. Nah, jadi kalau sarugo narako gaib, ado ciri yang hebat. Malaikat. Malaikat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Lai pernah nampak dek awak malaikat? Malaikat tu basalawat ka Nabi, lai pernah nampak dek awak? Masih sungguhnya Allah wa malaikatahu, dan para malaikat-malaikatnya Allah, yusalluna, bersalawat mereka akan Nabi. Li malaikat, li basalawat ka Nabi jo, ah. Ngalawak je. Kan ni sadar dah. Batua tu. Lah manangkok, paham, eh? Batua ajo tu. Ah, batua tu, mantap. Ndak batua jawi, etek yo bana, la ilaha illallah. Yo bana murah je, urang Minang ko itu kalam. Murah je saluak maluak kecek. Wak sabuik, alah mandeh, ah, bunyi landeh, tadanga deh bunyi. Ah, batua ajo tu mah, alah kecek lo jawi, kai. Lah batua ko, saya lah benar. Tu batua deh, Tek. Eh, Tek Nur Hayati lah, Bu. Ka Mekah baliak, Tek. Mekah baliak. Adih. Ah, tu. Nah, tu dia kalau lah pai ka Mekah tu, nyo dibawa gadih, nyo bawa lai. Nyo kan ragu-ragu, nan alun pai ko, yo ko. Mekah awak anta jo, ah, kengke. Tapi kalau lah cubo di Mekah je, Mekah awak liak. Jadi, insya Allah ko je. Ah, sabab nyo lah suah tu. Pi lah baliak di Mekah, dibawa ka Mekah, babaso, eh, berarti tu nyo alun marasokan nikmat Mekah lai. Ah, Mekah awak rindu, eh? Ah, adi je. Ah, sudah ko ka dibawa rende bisuak, wah. Lah tabukak nanti samo-samo lo jambo baliak. Ambo kawani jamaah ko sado alah ka Mekah. Ah, ulang baliak kaji. Jadi, ngku nan gaib tadi dah, malaikat. Bara malaikat nan wajib kito picayo, eh? Malaikat ko ndak taetong sarolah doh. Nan wajib kito imani bara? Ya, 10, asa jawab tadi, dapek hadiah 2000 tu. Oh, kamanakan awak kiro. Anak Pak Dedi Salim, anggota DPRD Kabupaten Padang Pariaman kiro. Ah, santiang kamanakan ambo lah. Sanang ya sekolah tu ni. Alah SMA. Ah, iya tu, alah SMA. Jip. Bagaya awak. Oh, dia ada tu. Ayo, ado tabok pitih ni. Alah. Oh. Dah ado pitih 2.000 dah. Minta ka Pak Salim tu rumah ko deh, hukum minta pitih 2.000 tadi, salah minta ya. Amuah Pak Salim agiah tu nya. Awak dapek hadiah di apa tadi, di Ungku Muhammad Arif. Awak dapek jawab malaikat 10. 2.000 hadiah ndak ado pitih dah gari salah pitih ayah ka cik emanya. Sah diagiahnyo. Kau ndak diagiah suah telepon Ungku deh kau. Bilo pulang nah, bilo pulang di Pakanbaru. Di Pakanbaru ka tinggi mah ni. Bengkulu. Pakanbaru, ha, bilo pulang di Pakanbaru kecek angek. Aku nak beko Ungku salang pitih anu ko 2.000 jorong. Ah, bara tadi jawab tadi tu? 10. Cubo kito etong. Jibril, Mikail, Izrail, Israfil, Rakib, Atid, Mungkar, Nangkir, Malik, Ridwan. Iyo, 10 ado tu. Pas. Nyo limo paket, duo-duo. Jibril, Mikail, Izrail, Israfil, Mungkar, Nangkir, ado tu, Rakib, Atid, Malik, Ridwan. Kasapuluah malaikat itu kalau kito imani, itulah santiang awak jo. Awak picayo ado tukang tulih namoe Rakib dan apo juo nan awak buek ditulis, inyo ndak pernah lalok. Kalau nyo lalok, bisa nyo sedang lalok awak cilok talua. Ah, itu tak lalok, cilok awak lo. Bako dapek macam, malaikat nan manjago den kan sedang lalok den. Nyo tadi nampak den sanjo banyak nan makan den. Ah, tu lah tabujua itu nampak den, ah, tu den mancilok. Emangnya siapa malaikat itu? Nah, ndak ado lalok. Ndak ado sagalo macam. Ndak ado lo makan, ndak ado lo nyo pulang ka rumah bini ke lo. Sabab nyo ndak babini. Ah, beko ang lalok, kalau sedang wak lalok, tu mangicuah pulang ka rumah bini. Ndak. Nyo duduak sinan nyo patuah sangaik ka malaikat. Kai, waang tukang jago malah bajuin. Siap. Ah, sajak bajuin tu. Ndak mengong-engong kajoan gaya tu lah. Kalau awak kan indak, sedang baoto caliak, urang tagak labuah. Ah, bini si anu manga tagak labuah, diantak oto rumah. Ah, tu deh, wak. Kalau malaikat tu ndak. Kalau nyo karajo moto, toluih iyo jalan, konsentrasi. Ndak pernah sadatiak jewek lupo tu, ndak pernah lo tingga, ndak lo pernah salah tulih. Ah, sabab malaikat tu ndak pernah salah tulih, sabab ka malaikat tu nyo karajo ciek. Nyo itu je ciek pangananyo. Kalau awak kan mako salah tulih kan, sadang manulih tu pangana kan lain. Wak nulian panggilan ka jo, warondon 30 ribu, awak 100 ribu, tibo lo ciek baju 1 ribu. Bara tadi tu, jo, alah salah. Antaro 30 ajo 1 tadi. Tatuka namo. Bisa, malaikat indak. Sudah tu alai. Sudah tu, oh, malaikat. Jadi, kalau malaikat bersalawat, kalau malaikat bertugas, kalau malaikat sujud, bangko. Malaikat tu kalau dijadikan jak sujud jo. Dijadikan Tuhan malaikat ko sujud. Sajak mulo dijadian sampai hari kiamaik sujud je kajo tu. Ha, bangalo makatalok ado balo. Kan pernah malaikat ko debat sakali ka Tuhan tu. Kecek Tuhan, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Hei, urang banyak. Hei, makhluk, ketahuilah, aku akan menjadikan di atas dunia tu nanti khalifah. Artinya, aku akan menjadikan Adam. Kecek sia tu? Kecek Allah. Dijawab dek malaikat, "Wahai Tuhan, jan lai Tuhan, jan dijadian urang dek tu lai. Siang-siang karajo beko tu, nyo ka baparang, nyo ka bacakak, nyo ka malarian bini urang, nyo ka mamaliang, nyo ka bazina nanti dek dunia tu. Ancak kami je jadian lai Tuhan dek dunia tu untuak khalifah Engkau." Agak je Tuhan, ndak tantu diang doh kai. "Inni a'lamu ma la ta'lamun." Aku ini Tuhanmu dan tahu aku apo yang indak kamu tahu. Adilah kalau seandainya malaikat tu disuruah Tuhan dek dunia, lai pandai malaikat buek jambatan? Lai ado takana ado nan nak mambangun jalan ke kati tu? Nah, itu manga tu agak tu je dunia adanya. Ah, dijadikanlah Adam berdebat dulu tu. Kalau manusia tu dijadian Tuhan, inyo wayasfikud dima, nyo akan manumpahkan darah, nyo akan baparang, nyo akan bacakak, hawa napasu sangat manggebu. Tuhan lo deh jahat. Tahu den tu nyo kecek Tuhan. Ah, itu Bapak Ibu kaum muslimin yang berhormati. Akhirnya malaikat mangaku kalah wakatu diagiah dites-tes, dites dek Tuhan. Kalau iyo iko santiang malaikat, cubo debat dengan Adam. Adam ko sudah dijadian, ditunjuakan ilimu. Dam, ah, ko galeh namo ko Dam, ah. Ko nak kunci ko Dam. Ko sanduak ko Dam namo e. Ko jilatang ko duyan. Nenek tibo e. Lah masak duyan, Nek? Nenek 2 minggu lipat tanggonyo. Ya. Tapi, oh, talampau. Alah, ah. Alhamdulillah. Ndak sisio awak manunjak tu doh, ah. Ari duo, duo tigo. Ayo, limo bawa mai. Singgah beko, dewo tompang nek ko, tanang lah. Enek ko cadiak lo, supayo awak rajin manompang, nek. Ado agiah-agiah awak doya. Tapi awak amuah lo. Nak mau bagagah tu tak yo bana. Ah. Di ma tu? Mangaji di ma, di Majoan. Ah, tuangkunyo i gabak tu langsuang ka Pasaman, tibo ka Pasaman. Nyo samonyo sia nan manimo nyo dapek. Ndak baa tu doh, tuangku tu kan anak ambo samo anak. Alah. Ah, lalu ya. Jadi, persoalan inti ko tadi, malaikat tadi kalah ai bilo lah diagiah dek Tuhan, oh, anu, anu tu, sembarang, anu, apo namo tu, eh? Ujian. Diuji. Kalau iyo urang santiang, kaik, cubo debat jo Adam. Tapi Adam ko sabalum badebat, diagiah bekal dulu. Malaikat indak. Adam sudah dijadian, ditunjuakan ke ko sanduak, ko Adam namo e, ko baliuang gadang, ko baliuang ketek, ko kacang pandang, ko kacang pendek mah tu. Kacang panjang, ah, ko kacang panjang, ko bawang putiah, ko bawang merah, ko bawang perai, ko lado gadang, ko lado padi. Ah, tantu urang tu dah. Anu, Adam sakali sabuik, eh, nyo itu mandanga baru tu dapek deh. Betul lah deh. Nah, lah, mulai deh. Wahai malaikat, iya. Kalau iyo engkau, nyo kan disabuik malaikat ko, aku ko labiah suci, wa nuqaddisu lak, wa nuqaddisu laka. Kalau kami dijadian tadi aku, kami mensucikan engkau nye. Kami bertasbih, kami bertahlil, kami bertahmid, kecek malaikat. Adilah, oke. Kini diuji, tagak Adam. Kaik, cubo engkau kabarkan kapado aku, wahai malaikat, ini apa, kecek Tuhan. A namo e ko, kaik? Tu dijawab malaikat, ayo ndak tahu kami tu doh, wahai ya Allah, kecek malaikat. Ah, cubo engkau Adam, cubo kabarkan engkau ini Adam. Kecek Adam, wahai Tuhan, itu namo e galeh, guno e untuak minum, dimasuakan e ka dalam e, lapeh auih awak dek e je. Ah, barang kaik. Inyo dari tunjuakan, eh, cadiak lo Tuhan ko kiro, eh. Cadiak lo, eh. Ah, jadi, ah, kan kalah dek tu. Ayo, ah, kalau model tu, ah, sujuik ka Adam, ah. Ko carito lai. Ah, wahai sagalo penduduk surga, usjudu li Adam, fasajadu illa iblis. Ibi, tu kalah situ dak tek dak? Nyo ndak ibi sanyo, ibi tulisannyo iblis. Tapi baconyo iblis. Ibi tu ba mati. Ibi. Ah, kalah-kalah katu mujrim. Wahai sagalo penduduk surga seluruhnya. Wakatu tu di ateh dunia alun ado urang lai doh, jo malaikat. Nan ado dalam surugo sarolah-nyo. Ah, sujuik. Sujuiklah malaikat tu, malaikat ko nyo urang patuah ka Tuhan. Nan dicaliak malaikat bukan Adam. Nan dicaliak malaikat Allah. Nan manyuruah sujuik? Allah. Allah manyuruah apo Adam? Oi, nan manyuruah sujuik tadi Allah apo Adam? Allah manyuruah apo Adam? Allah. Ah, nan dicaliak malaikat Allah, nan dipandang Allah. Mangko sujuik malaikat dengan tahiyat. Sujuik e ndak cako sujuik ka lantai tu ajo. Sujuik tahiyat ko sujuik penghormatan. Contoh bisuak ko awak pengheningkan cipta, mengingat perjuangan para pahlawan negara Republik Indonesia, mengheningkan cipta, dimulai. Selesai. Ah, tu namonyo nan sujuik tahiyat. Tu penghormatan. Anu tu bini tagak pinggang aja. Den ni ndak ado carito. Kek paja aluih kalau den ka sujuik. Ah, ko bini ka. Cako dibuek baru. Ah, bisa dari tanah lulu. Tak bisa. Dia tu, "Eh, Izazil!" "Ya Tuhan, saya sendiri, ada apa?" "Baa waang tagak-tagak pinggangnyo, urang nak sujuik, waang tagak, eh. Mano sujuik ang?" "Ndak bisa ambo sujuik lai, Tuhan. Mana bisa? Paja ko kan inyo baru tadi lah iyo ko. Ana khairu minhu, waden labiah santiang daripado Adam. Ndak patuik den sujuik ka nyo. Tu bangih Tuhan. Nan dibangihan Tuhan kan nan manyuruah sujuik ndak Adam doh. Kan den manyuruah sujuik. Pokoknyo ndak bisa. Aden ndak ka sujuik ka Adam ko, indak. Adam ndak lo ibo ati do, Adam tahu lo nyo ketek, nyo aluih. Inyo ndak manyuruah urang sujuik Tuhan. Tuhan ko guno mako disuruah urang sujuik, supayo nan ndak babezo, nama nan patuah, nama nan in. Takah tu lo kini je tu. Disuruah awak sumbayang dek Tuhan supayo babeda, nama nan taek jo nan indak. Kini kalau basisi ateh jo bagai aja ko. Lah nampak sisi ma nan bapaham jo indak bapaham. Nan ma nan indak bapaham mancaliak awak sato mangaji mano ko maloyo kalang ai ko mah. Kaji ah tu, kaji tarikaik ah tu, tasawuf, tasawuf ah tu. Ado ndak ado mangaji tarikaik ka dah baranak, jadi duo saminggu je. Batutuka je ni. Siang je ni, malah. Mangakah anak. Tumben jo an ndak lalok ai kini tu. Sanang na Tetek Nur Hayati mancaliak. Buliah ndak lalok, antara lah acok musuah caliak. Ah, lah liek dek dunsanak ambo yang ambo hormati. Ah, tu bantuak e, ah. Akhirnyo baa lai? Sabanta tu juo jo. Sabanta tu juo mandeh. Allah nyatakan, "Ukhruj! Keluar engkau dari dunia ini, dari surga ini, wahai iblis." Dah hebat itu. Sabanta tu je. Kalau awak kan indak, wang namo je, wang lampang beko. Ha. Wang di Rusia siko beko, kan tak kato dek awak. Kalau Tuhan ndak kato aja. Salah. Ha, ko ado Katumangguangan lah. Kareh, urang Koto, ha, tu suko. Nyo kalau Katumangguangan salah, penjual aja. Kalau anu ndak, Caniago ndak, Datuak Parpatiah Nan Sabatang. Ah, nyo deh, kalau salah batunjuak ai. Kalau usak lantai dituka nan usak. Ndak umah diguntua soro lai doh. Insya Allah awak ado jadwal jo nyo mah tanggal 19, ndak salah awak. Tanggal bara? Tanggal 16. Ah, tanggal 16 dengan Datuak Yus Parpatiah Nan Sabatang tu ma di Sangka. Tapi ko dicaliakan efek awak, dibuek nan lain. Ah, ulang baliak. Jadi, dalam satu kesalahan ndak sujuik, ah, salah Ibilih. Salah Ibilih maraso santiang daripado Adam. Adam. Ndak mangikuik parintah Allah. Iyo, tapi nyo ndak sadar kalau Adam manyuruah sujuik, patuik nyo ndak muah sujuiknyo. Tapi nan manyuruah kan Tuhan. Samo tu nyo, Mak. Anak awak manangih. Ah, kecek awak, "Piak, yuang," cek awak ka anak awak nan gadang. "Dukuang dek ka, Bah?" Ah. Baa ko amuah, eh? Nan manyuruah kan ayah, eh. Pi cubo adiak dengan elok. "Ni, nampak ni udah manangih, dukuang lah den." Ah, bah. Amuah itu? Indak. Ah, takah tu lah naskah tadi tu. Kalau Adam manyuruah sujuik, fantastis iblis ndak sujuik. Tapi kalau Allah manyuruah sujuik, wajib sujuik. Ah, lah tu deh. Lah mangarati soro lah tu, ah. Lah babeda dek awak Tuhan jo Adam. Kalau Tuhan apo tu? Zat. Kalau Adam, sipaik atau fi'il Allah Subhanahu. Adam ni sipaik, Adam fi'il. Adam buat, fi'il Tuhan. Lah kalimah syariat tubuah pado kito af'al di Allah Ta'ala. Berarti Adam tu karajo Allah. Dibuek di Allah Ta'ala melalui Jibril. Ditiupkan ruah dengan Jibril dengan kalimah alhamdulillah, tap, masuak ka tubuah e. Manggari Adam bagai hewan yang berpanca indra dan diagiah Adam akan ilmu. Mangko kalah dek Adam jo malaikat-malaikat. Caliaklah, anak cucu Nabi Adam menembus aras dan kudusiah sampai ka hadirat Allah. Anak cucu malaikat, cubo cari kok ado nan sampai ka hadirat Tuhan. Nabi Muhammad diiya malaikat Jibril singkong apo singkong? Singkong Sidratil, hadrat, singkong rafrafnyo. Nan sampai ka hadirat Muhammad sorang aja. Muhammad itu siapa? Cucu Adam alaihissalam. Hebat. Tu sian punyo aja tu. Tengah aja tu ada saranyo tu. Ah, di urang babiliak-biliak deh, awak lah tibo kaji ateh, jadi biliak-biliak lai. Ah, tu dia pui tu jo. Dah masuk tu. Ah, kalau tibo di ateh kaji ko, ilang Adam, ilang Muhammad, ilang sarolah. Nan ado hanyo lai la ilaha illallah. Di siko nan dikecekan mak farahun wa raihanun wa jannatun naim. Sanang di baliak sanang, indah nan indah, ndak bisa dikatoan. Kok lamak ndak bisa dikatoan, kok sanang ndak bisa diwujudkan, kok baa-baa ndak bisa dibayangkan dengan kata-kata. Cuma dinikmati dengan zukiah kalimah la ilaha illallah. Bah, yo ditaruihan kaji ko. Itulah latihan taruihan tu, eh. Ni talok mangaji lagi jam 10 ah. Jam 2 tu mambunuah den lo. Darok bana. Bantuak ndak ka mangaji je minggu ka tibo bantuak. Tapi ka pulau. Ka pulau, Ibu, karano permasalahan kini ambo undangan tabligh akbar ambo panuah bulan kini, tapaso awak ka pulau lah sudah paluik, paluik, pabuik, tabuik, tabuang. Atau nan agak capek urang dek ndak batabuik kini doh, di urang bari tabuik tu awak pai diancak sasuai bana. Tabuik ndak, tabuik digagalkan kini. Karano virus corona dan dana sudah banyak bunyi kaba, eh. Ah, di kalau batabuik ko urang, lah mulai ko mancancang anu ko mah kini ko. Ah, di mungkin awak nanti ndue diundurkan saminggu di perencana awak, dibuek nanti di bulan Muha, cocok bana mah. Sabab si Katik Sangko tu kan mantan si Burhanuddin Kamai tu kan baparang mako mati sinan tu. Ah, pas nah momen-momen Muharram, kaji wak itu nanti tu basinan. Ah, di-setting, tanang lah, ndue. Pokoknyo jamaah nan yakin akan barangkat jo ambo. Nan ma nan di kesempatan. Urang nan ndak barangkat tu bukan ndak yakin, kadang alun sempat. Banyak juo nan paralu dek nan lain paralu mangaji tu, baa dah, baa. Takuik di lauik. Oh. Tu dia, nyo lu kaji lu dapek deh, le. Bakawan urang tu ko sapaguruan. Apanya? Urang namo tu Katik Sangko je. Katik Sangko ini memang orang ini utusan cuma. Utusan Syekh Abdul Rauf untuak mangiriang Burhanuddin pulang kampuang. Tantulah jaleh, tantulah pasti jaleh Katik Sangko mangaji lo. Kok nak mangaji, baa lo ka surang sumbarang ka disuruah. Ha. Cuma kaji wak ndak taruih nak ka situ doh. Cuma kaji wak Katik Sangko ko terbunuah di Pulau Ansuruo, mudo wakatu maanta Syekh Burhanuddin pulang kampuang. Itu kaji awak ziarah ka situ. Kebetulan ado surau sadang rumah ko nah. Salelok nah, tu ngaji. Ha, tu, ambo lah nego lo jo pihak biduak. Pihak biduak tu, ibu-ibu, ndak amuah lo kurang, ambo kalau amuah 10.000, kan 20 awak kanai. Kiro ndak lo amuah dah. Tapi dialah di awak ganti kenangan gai. Lun ado lo ko doleh kakak-kakak urungku nan mambuek nan paingkin tu, hanyo ambo lo perdana je, Pak. Kalau terjadi rencana awak, ambo nomor satu mambuek urang mangaji ka Pulau Sangko, ka Katik Sangko tu, ka Pulau Sangko tu. Kalau terjadi, sok awak, ambo nomor satu. Alun ado guru-guru mambaok urang mangaji. Guru baziarah ado engken. Tapi nan pai mambaok jamaah mangaji, ah, Muhammad Arif Tuanku Purwo Sakti nomor satu di dunia ini. Eh? Inyo sorang, eh? Ambo nan sorang ki laco juo rumah, laco engken. Pai ziarah, pai raun, ah, tapi nan pai mambaok jamaah, nyo kan ndak urang rumah dibaok raun ajo. Basuo duo inyo nyo ko, ciek panjang, ciek pendek. Ah, ciek ko nan basuo dak, nan ciek itu cari dah mak sudah ko. Iyo, awak dek ndak mangato sejarah tu nan bana dek mak tu. Tu nan tahu kito sangko-sangkonyo. Iyo. Mungkin jo tu. Tantu amak tu kok ndak disabuik urang tu nan tu lo dek tu dah. Kok ndak dapek sejarah yo. Ciek panjang, ciek pendek. Ah, besok tu cari. Mungkin iyo doh. Wah, insyaallah ibu-ibu yang berhormati, dalam hitungan 20 hari ko kito akan berangkat. Cuma ambo caliak jadwal ambo kini memang untuak tahun baru ko iyo padek bana. Nan ka Bengkulu, nan ka mano namo ko, oh, Ipuah, kan banyak kini jadwal awak nan kalua, ka Payakumbuah, ka Padang, nah, tapi bialah. Tapi nan jamaah ambo tetap waspada, nyo ndak kan pernah tempo wirid. Ah, jan sampai ungku kalua ndak ka tibo tu doh. Ah, ndak ado carito tu lah. Ungku tu kalau ndak diadokan ambo yang ngaji, hantiang pado ambo. Tuangku mudo tu kalau ndak diadokan ambo, santiang ngaji. Tapi kalau diadokan ambo tu, yo agak tambek-ambek lidah. Yo sabuik je ko tu. Apo, cek, eh? Iyo, iyo. Lawan titiru lo mun di kapandan ungku tu. Ndak mau rapek dah. Diadokan, eh. Apolagi ado lo, eh. Apolagi ado lo, eh, cek. Salah jo awak, so, eh, cek. Ado banyak deh ini. Tu tandonyo mahoromai awak tu, Pak. Iyo, iyo. Pasaran, eh. Ya, jadi akhirnyo, iblis ini sabanta tu je, tacampak ka dunia, dicuah dek Tuhan. "Ukhruj! Keluar engkau ke atas dunia, fil ardi, ka dalam bumi." Tapi malaikat Ibilih ko santiang utak. Ibilih ko jenius utak. "Wahai Tuhan," ini kata tu. Iyo, "Aku ini kan hamba-Mu juga, ya Allah." Tu yo hamba tu nyo Tuhan lo buek mah. Samo dek jo Adam kan ambo engkau juo. Tu ado lai. Kalau buliah pintak jo pinto baa nyo Tuhan. Ah, mintak ang. Tolong duo pintaknyo Tuhan. Aduh, ndak tigo. Limo ge pintak ang dek nyo. Duo nyo Tuhan. Apa itu? Nan partamo sakali, demi kebesaran dan keagungan-Mu. Nyo pandai bana, Ibilih ko pandai bana, cek. Demi kehebatan dan keagungan-Mu, wahai ya Allah, izinkan aku hiduik salamo-lamo lakek kiamaik. Kecek, ye. Jadi, kecek Tuhan. Minta, eh. Minta, eh. Minta, eh. Oke, kecek Tuhan. Tuhan ko bahasa Inggris, eh. Oke. Iyo, Tuhan kan, mana, mana? Bahasa wajah deh. Jadi. Alai, ciek lai Tuhan. Ciek lai. Ciek lai, izinkan, umua malah panjang laki kemek tu. Izinkan aku, wahai Allah, manyasekkan Adam ko dan anak-anak cucu e sarolah e nanti, karano gara-gara inyo den talambuik ka dunia. Adam lo dikambiang itam mane. Padahal inyo nan salah, nak mau sujuik Adam lo. Piyo lo nak, kalau ndak ado Adam kan, ndak ado, kan mancari gara-gara kan? Iyo, iyo. Tapi Tuhan ko namonyo innallaha, nan pangasiah panyayang, dek nyo, ai, ade nah. Duo tu, ade. Aku izinkan engkau, tapi bujua dibateh dek Tuhan, mako ndak sasek otak lah. Aku izinkan engkau, tapi kecuali orang-orang yang beriman dan bersamaku, ndak ka talok dek engkau lah. Buliah engkau masuak dari depan, buliah masuak di muko, buliah dari balakang, buliah dari bawah, tapi dari atas engkau tidak bisa akan tahambek dengan la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Barulah dapek sarek tu lagi, eh. Sabalun lagi, Adam ko dulu, nyo kan dapek izin, dapek SIM, dapek deh, surek izin manyasekan manusia. Duo MS, surek izin manyasekan manusia. Dapek SIM ubili. Sampai kini. SIM ego, SIM buliah manyasekan. Sia maizinan? Allah, mulai karajo langsuang tu. Ha, Dam? Adam ko sudah ko suci tu, kecek Adam, sudah engkau makanlah, minumlah, sakahandak engkau di surga iduik, istri engkau jo Hawa, malalalah ka matakana. Tapi ingek, Dam, ko batang duyan nan sabatang ko jan maampiang-ampiang ko, Dam. Ko baduri ko, Dam. Baduri, ya. Jan ampiang-ampiang indak, Dam. Indak, Tuhan. Dapek di Ubilih dituka jo namo batang duyan tu di Ubilih. Koldi dek namo. Ubilih tahu tu. Peringatan Adam, Tuhan ka Adam. Tahu Ubilih, dibateh dek Tuhan mah. Makanlah, minumlah, sagalo macam lah dek dalam surga ko, tapi jan mampia ka batang kayu nan sabatang ko. Wala taqraba hazihis syajar. Jangan engkau ampiri batang kayu ini. Kecek la ilaha. Tadanga di Ubilih tek. Ha, ko caro, eh. Ubilih diatur strategi. Diundang orgen Misra Molai. Tagaan bana di batang kayu. Batang kayu tu bana. Mulai tu jam 4 lah mulai. Tu, lu, lu, lu. Amio arang sari, arang sari, arang sari, kecek Misra Molai. Manggalagak jantuang. Nanti Jawa. Jawa lah mulai. Jodam, tadanga dek Jodam tu, ha. Ancik lo ni, tibo nak lai. Inyo di rumah jo lai. Sanjo di soran, halo, halo kepada penduduk surga. Hari ini kita mengadakan pertunjukan besar artis Minang yang datang dari Minangkabau, Sara Molai. Aduh. Urang labiah baik ke salah, eh? Ha, anak Nabi Adam. Nyo Adam duduaknyo, nyo Adam ko kan dakek jo Tuhan. Nyo sakuat-kuat iman urang padusi mah, kuatnyo iman urang laki-laki. Tadanga di Siti Hawa. Siti Hawa ko kan hawa napasu, nyo hawa tu mah. Kandak banyak sangaik. Baru tadanganyo, saluang dangduik, pak cupak cumbang buik, pak cupak cumbang buik, pak cupak cumbang buik, pak cupak cumbang buik, pak cupak cumbang buik. Ha. Galak lo gahek ko. Tadi lalok galak, eh. Urang dulu kan itu anu katonyo. Lah itu je. Tak, tak. Maningga balantak baca tu nak. Iyo, iyo, iyo. Tak, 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 pak cupak cumbang buik, pak cupak cumbang buik. Boleh. Pas bana tu. Pak cupak cumbang buik. Ciek lai kasian urang kan, talenang anu, tambua. Tararara, tarakatara, ra, ra, tarakatara, ra, ra, run, run, tarakatara, run, run. Itu mudah kan? Nan ko nak, nan Misra Molai lah diundang, undang duit diundang. Kecek Siti Hawa, Jodam. Siti Hawa ko padusi santi yang bana. Ni ka. Awak kalau sayang ka bini kan, Jodam. Ah, ni kau. Ni tak. Ndak jodang doh, jodang. Jodang deh. Mati deh. Bah, dah lah, takkan tuak pasal ni, nah. Ada kan tuak lagi. Ajo Adam. Ah, dek kau. Li tadanga dek Ajo Adam tu, ah, Suliang Dando. Bana tadanga dek cakau pakak. Tadanga lo dek Ajo ni. Atu kau tadanga dek Ajo, kok ingkin wak ba. Eh, nak tadanga dek kau. Tuhan malarang kito. Sakali ko ni dah. Salamo ko lun pernah ni dah. Ndak bisa. Kalau Allah nan malarang, tetap tidak bisa. Ndeh, ndak sayang jo dang kau. Mano sayang dang kau pulo? Mau bini dang kau sorang aja mah. Kau lihat dong nan lain ndak bana dong. Ni kau sorang aja. Ayo kau lihat sayang aja dewa. Antahlah wak sini kau. Ndak bisa. Takana dek kau kecek Tuhan, "Wala taqrabu, kulu wasrabu, minumlah, makanlah, sagalo macam lah, tapi wala taqraba hazihi syajar. Haitsu syi'tuma, apo kahandak engkau, baduo engkau, apo kahandak duo urang engkau, silahkan. Tapi ini batang kayu ndak buliah mampir itu, hana." Jadi urang ka kayu tu nah, ye. Iyo, awak ndak ka bangka kayu tu, awak mancaliak orogen. Iyo, orogen tu bangka kayu, tak itu di kau dah. Kayu bili dek kau tu, jadam taunyo. Iyo. Ah, dek Setiawa ko do pamungkas dek cik. Urang padusi kalau dapek ilmu ko dek, tapi ko atesi aja pangguno kan pulai wadak. Ko pamungkas ngono lagi. Padusi, sabab kalau istri, suami lah sayang bana kanyo, nyo awak dikenalian lai. Kalau iyo lai sayang, udah ka awak, ajo ka awak, antah awak. Ado nan sayang ka kawannya, tapi nan ingkin indak. Ado ka Bukittinggi, mau ka rawonyo, tapi nan ka ingkin indak. Oh, iya. Iya. Ako indak amuah ajo, indak lah, dia lah awak je ingkin sorang. Mangapa sorang ingkin? Iyo, jo nak amuah dah mah, tuntuang ado urang nak amuah jo awak sinan beko. Baa kecek kau? Tuntuang ado urang nak amuah beko. Kau nak mambunuah awak? Kama je dan tadi Adam lai. Ah, kalau tak tu, yo dak ado kau tu urang lain. Lo ka kuaka anu kau tu, ye. Iyo jo kan nak amuah mantan awak. Kau sia nak amuah mantan awak, mela beko. Ah, kau pambunuah. Mati kato Adam ni. Ah, tak kato cakap, adilah main nantan si jauh. Ambil lah. Alah, baik je. Eh, tibo sana. Sandal lo Adam ni. Eh, alun tibo nan tek jalan tu. Oh, langsuang je, mungkin langsuang tibo sinan. Alo, tek, awak kalau mambuek cerpen ko, tek, harus pandai-pandai. Ko cerita pendek, cerita Al-Quran. Ah, oh, bilih ko nyo banyak. Baru Adam amuah je, baru ati Adam, oh, bilih lah tahu tu. Diambiaklah iaitunyo buah koldi tu nan sangaik manis dan sangaik merah. Dialeh bakie. Sabana barancaan bana tu bateteang bahatetiangan. Adam jo Hawa tibo disongsong jo baki nan baisikan buah koldi. Selamat datang tamu kemuliaan kekasih Allah, Adam. Disambuik dengan sagalo kebesaran. Ah, saluang lai, lu, lu, lu. Ya. Silahkan Adam dimakan, ini hidangan khusus. Ketahuilah Adam, kecek bilih, aku ini menteri penerangan di surga. Ha, nyo dikicuah tadi Adam kan? Aku ini menteri penerangan dan akan menerangkan kepada engkau penduduk baru surga. Ini namanya buah koldi. Barang siapo nan mamakan buah ini akan kekal. Koldi itu kan kekal mana? Iya. Akan kekal salamo-lamonyo di dalam surga ini. Dan siapo nan indak mamakan akan tacampak ka ateh dunia. Tu nan setan, nampak tu, ah? Tu nan ubi, batuka je dia. Tuhan manyuruah inyo managah. Tuhan managah inyo. Ulang baliak. Kalau Tuhan manyuruah inyo, kalau Tuhan managah inyo, sia namo itu? Tu kaden badoa ne. Ah, dek lamak rayu tukang ganduah, bakecek mak lah baju ini. Dek lamak rayu tukang ganduah, batuka baruak jo cigak, maingguah pulo saikua. Kau, ndak ka bau dah. Kau gadang. Alah, alah. Ah, jolong Adam ko kuaik iman. Ndak amuah Adam ambiak lah. Siti Hawa dek namo perempuan. kecek buah merah manis, semerah madu, semanis madu, dengan hidangan yang sangat indah, dengan kata-kata yang lembut dari setan, iblis. Silahkan. Diambiak dek Ibilih ciek, diatak nyo ka tangan Siti Hawa. Oh, iyo. Diambiak lo dek Ibilih ciek, diatak lo ka tangan Nabi, ha. Ah, cubolah maangkek ka muncuang je senaknyo le, Dam, ah. Ka batolongan lo tu, ndak usah tolongan acek, Dam, dimakan. Tap, Adam mamakan, tasangkuik di siko. Sampai kini. Tu mako jakun ko naiak-naiak, mancaliak anu. Ndak mancaliak makanan, mancaliak urang ancak, eh. Gak ancak urangnyo, bini dah lupo dah tu. Jadi jakun dia. Siti Hawa tu dulu. Badai macam, nyo Hawa makan lu. Mangko Hawa talonsong deh. Nyo dulu makan. Ah, tibo di dado e tasangkuik manjadi payudara. Sampai kini manjadi orat besar, kalau di urang tuo pandokan pitih ko nasi ko. Kalau tuo, iyo, senang. Iyo, tu lo mode, balo dah, Mak. Iyo, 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 iyo. Kom, awak cok tiok ari tu mambukak anu gaek tu. Sababnyo tiok ka sakolah pagi di kaluan, istilahnya kan dikabek dari tali kutang. Ah, panjang tali retek tu, muntah-muntah tu. Iyo bana santiang urang induak ko mandokan pitih di daerah yang sangaik ndak bisa dibaco. Iyo, iyo. Sia lo ka mawai sinan? Saurang urang buliah mawai nan tu, nyo tu nan diizinkan Tuhan lah, lah akad nikah. Ah, di sana, sana. Ah, ibu buliah tu. Kalau dah tioto dijangkau, anu tu, apo namo tu? Cimuncang tu. Ado dulu sajarah, mah. Urang tu anu, ameh banyak dalam muncang tu. Jago tali papanjang. Malam ditabuak bawah umah, umah kan kayu. Ha, diletak nyo ka bawah. Pagi dipuluik e, kato. Lalok di bawah. Ah, manga urang maliang ayam, ayam kan ado ayam bawah. Ka manangkok ayam. Ah, nampak dek bageyong-geyong. Tangkok diambiak e. Putuih tu, tadi ayam diambiak lai. Ameh je sapunji diambiak lai. Dia lagi lai, pagi dipuluik e, dia gai tu, andue urang tu. Kok andue sajo? Ah, mujua lah, dibawa e pai ka Makkah, ndak ado diincar urang maliang tu. Kalau dulu di Pereton kan, andue ko, andue tu nyo makin ni, apo je lah nyo lah pai ka Makkah, labiah 30 juta ka Makkah deh je. Bisuak ko jo ka pai lo liak, andue, unsur-unsur lo manunggu lah andue. Tonton beko di Makkah tu je, awak bakubua bana andue. Mau liak? Astagfirullahaladzim. Akhirnyo ko, badapeklah Adam dengan Siti Hawa ko dek iblis. Sabanta tu lo, ukhruj, tangga pakaian mahkota surga, tangga jas, tangga pakaian kebesaran, pakaian sarugo, baralah ka rancak ganti tu joan. Tangga bau tap, tasangkuik. Ceroh, tulanjang gegek tu. Hawa tulanjang gegek lo. Au, bini dah tahu dia tu dah. Ah, tu wang dah salah manga kan. Ah, tu lah karajo ni kau wang manyuruan, aden manyuruan manga wang amuah. Ah, cubo pai dia tu. Di awak dia cubo dulu pilih dia tu. Awak bilo sudah bagategang, sudah badoso, manyasa. Wakatu manyasa tu bilih lah pai tu. Sanai kok ditampa lah anak awak, kok manggabok lo ka bini awak. Ah, tu sato itu. Bilo lah manggabok lah lapeh gabok tu, oh, bilih pai lai. Ah, awak. Awak lah tu talak sampun batuang ah. Kurang aja kau ndak bautak lah, dibuek rumah lah, bali oto lah, bali sarang sagalo macam. Muncuang kau masih sehat, den talak kau sampun batuang. Bakiro si kau den bahek kaki kau lah. Ah, tu sidang jubili tu. Ah, sudah tu beko bini awak tu nyo lah manangih tu. Ah, nyo lah manangih, awak bilih pai lai. Salasai lah dek ang tu deh, cuk bilih. Dah, mulai arah tu je, beko malam ndak buliah sakamar jo bini tu deh. Kalau talak sampun batuang jatuah tigo. Kalau talak tujuah jatuah tigo. Talak 1000 jatuah tigo. Talak tigo jatuah tigo. Talak satu jatuah satu. Jangan dipergarahkan perkataan ini bagi ibu muda cantik. Awak nan mata-mata. Ah, bilih pai lai. Bilih dah sato ko lai. Ah, di siko awak baru manyasa. Anak anduang sikatitiran, anak baraba duo-duo. Manyasa dahulu berpendapatan, manyasa kemudian indak. Astaghfirullahalazim, innallaha ghafurur. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Sip. Selanjutnya, setelah itu ibu yang berhormati, Ubilih lah tacampak ka ateh dunia. Jo Nabi Adam, Nabi Adam jo tacampak ka ateh dunia. Tacampak, ndak lo ciek tampek doh. Adam tibo di Bukik Sarnadi. Hawa tibo di, Adam tibo di India, Hawa tibo di Jeddah. Alah. Ndak ampia kampuang. Kok Piaman kamari ge bisa ajo lah sahari bajalan. Kok lah 40 tahun lah baputa-puta. Baralah ka rindu urang ka bini tu. Tapi lalu 2000. Siang-siang dek gaek. Cuma telepon gak enak doh. Kalau kini bisa eh, lima kini di bangka kayu mah kau tagak aja eh. Carilah kayu yang paling tinggi ko. Iya, iya, iya. Akhirnyo, Tuanku, kalau ndak talancok lah dek Nabi Adam, Rabbana zalamna. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wahai Tuhan, lah salah ambo, ya Allah. Lah diri ambo lah taniayo, lah maniayo ambo akan diri ambo sandiri. Kalau ndak Engkau tunjuak aku, ya Allah, ndak Engkau berikan aku tobat, ndak Engkau hibahkan ka hati aku ni tobat, ya Allah. Sungguahnyo aku orang yang rugi, wahai ya Allah. Ha, dek doa tadi, ndak sakali mandoa lah. Dek acok mandoa, acok berjuang, akhirnyo dipertemukan Adam dengan Hawa. Jabal Rahmah. Di Jabal Rahmah lah pai kito ka ateh. Alhamdulillahirabbil alamin. Nan ma alun ambo doakan niaik-niaik lah mandeh dunsanak. Untuang-untuang tacajak lo tanah suci, tanah kelahiran Nabi Besar Mustafa Muhammad. Tu bantuak sejarah nan awak yakini. Ado basuo dek awak tu? Ndak. Ado nampak dek awak? Ndak. Lai tadanga dek awak sejarah kini ko? Lai. Lai picayo awak? Lai. Ha, itu namonyo gaib. Ha, malaikat, iblis, Adam, semuanya lah gaib. Ndak nampak dek awak kini doh? Ndak. Picayo, bilo lah tibo standar begitu keimanan awak jo an, baru alladzina yu'minuna bima unzila ila, no, ah, tu, wa aqimis salat. Ah, tadi tu. Bil ghaibi wa yuqi lai. Wa yuqimunas salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ah, lah tibo awak picayo ka nan gaib tu jo, baru awak ka amuah Ko jan heran awak dek jo, kalau ado sanak kamanakan ipa jo isan urang sumando awak, kalau ndak amuah sumbayang, sumbayang a nan ka dibuek, nyo ka nan gaib je alun putuih dek lai. Picayo ka nan gaib tu alun salasai lai. Nyo picayo nak makanan indak nampak, picayo ka sarugo e, picayo ka narako e, picayo dek bahwa ado ari kiamaik ne e, picayo lo e bahwa ka batimbang nanti di aki, ah, baru e mandirikan Sumbayang. Tu surah tu bil ghaibi dah tu baru tu mangko susunnyo allazina yu'minuna bil ghaibi baru wa yuqimunas. Ah, lah bagaib, lah picayo nan gaib, lah picayo kapado nan dikaji tadi tu, ah, baru nyo amuah salat. Salat. Baru amuah ka surau e tu, tek. Sadar e lai. Bae bajamin, ayolah batuka bantuak mah. Gigi lah usak tigo. Pipi galak awak lah mulai babekas. Kalau kini ambo galak, ndak, abih galak kan ado babekas doh. Kalau lah tuo awak, nampak gari-gari siko lai. Ha, tu model kakak, kok lah mulai, Pak? Lah jam 3 hari. Ha, picayo e, masonyo iyo baubah kiro e mah. Iyo ka baduya, ka bakirek mah. Iyo iduik ka batuka jo mati mah. Iyo ka badiri pengadilan Allah ko mah. Baru nyo mandirikan solat. Solat ko nan panjang kaji e. Ha, nanti lah ko nah, kalau dibaco lagi ndak jadi tamaik wah. Sumbayang itu isi aja mau sabuikan saya, Pak. Isi sumbayang tu ampek. Iman, Islam, tauhid, dan iman lah ado dek awak. Tu nan kaji tadi, picayo kapado Allah tadi. Islam lah ado dek awak. Ah, tu asyhadu an la ilaha illallah, sumbayang, zakat, dan haji. Tauhid lah ado dek awak, manyatokan yang ado hanyo la maujuda illallah, ndak ado illa, alal itlaq illallah, ndak ado nan maujud, ndak ado nan ado kecuali Allah. Isi e kaji puncak awak kaji lai, yaitunyo makrifat. Makrifat artinyo pangana. Lai ado awak bapangana? Cubo adoan pangana awak ka umah ambo, lai nampak umah Tuangku? Cubo adoan pangana awak ka musajik Tolalang, lai bisa? Cubo adoan pangana awak ka anak awak nan paliang gadang nan ma baranak, lai bisa? Cubo adoan pangana awak ka ampulai awak nan indak jadi, lai bisa? Banyak nan dah bampulai nak jadi. Lai takana, ma takana. Ah, lah jelas tentang kua. Kini awak kalau ka nan tantu dek awak nan barupo bisa kana, Mak. Umah Tuangku Muhammad Arif tu ado rupo itu. Suami awak nan partamo tu ado rupo itu. Anak awak nan gadang ado roman itu. Sagalo macam nan tu ado roman. Tapi kini ajaib bin nyata, yaitunyo nan indak barupo. Ado rupo e Tuhan, indak batampaik, ado tampaik Tuhan, indak bajihaik, ado jihaik Tuhan. Jihaik ko indak bamuko, indak babalakang. Indak baateh, bawah, indak basuok, indak balua. Ah, tu nan ka dikana, indak sakik utak dah tu. Oh, bak di lua, bak dalam semata-mata. Baa ko murah mangana ko, sabab kama je tacaliak. Ah. Karajo e tu. Kalau mangana umah ko, ka Piaman ado caliak tu. Ah, lah ko dek ya. Kalau mangana bini si anu nan partamo, lah ko dek tu. Sia mah partamo? Oh, si anu mah. Tapi kalau Allah ndak. Fa innama tuwallu fasama. Elok-elok mambalah rotan di dalam buluah, nah. Elok-elok mambalah buluah di dalam buluah rotan baduri. Elok-elok mangaji tubuah di dalam tubuah insan badiri. Kalau tibo kaji sudah tu mana? Ah, kalau takah tu, ambo harapkan yakinlah maulang kaji. Untuang-untuang kami lah maulang kaji ko banasib basanang dan berkah, dan awak jo batambah ilmu, mambawa salamaik di dunia sampai akhirat. Sudah naik tadi start dulu ya. Wa mimma razaqnahum deh. Bil ghaibi wa yuqimuna shalata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ko mulai awak ko li, ko dicari saku awak li. Dan sebagian daripada rezeki yang diberikan Allah, hendaklah nyo amuah menafkahkan. Yunfiqun. Nafkah mana? Liek do raso awak diagiah Tuhan rezeki? Tu baduo liek diagiah rezeki Tuhan? Liek bawa kami. Awak ko padojoan lalok sana. Ayo tu jawab dah sabana. Kalau ndak dek razaki Allah, Ngku, kalau ndak dek karya Allah, ndak ka mode ko kami tu. Itu urang nan mancangkuakkan alam dengan Allah. Nah, sab atau kaji tadi? Fa'ila jaulah tu. Tu mako dak tu dak ka lupo tadi tu. Kalau mangana mangku, bilo disabuik urang, mangana mangku je. Bilo nampak tuangku tu bisa takana urang main nyo anak kan. Tapi kalau Allah ndak nampak taruih siang malam, bakajak inyak kambang, dan sadatiak je ndak lupo dengan Tuhan. Sadatiak je ndak lupo dengan Tuhan aja. Manga lupo ka Tuhan, danyuik jantuang aja Tuhan taruih siang malam. Awak, agak tu lo nyo ndak lupo ka Tuhan, tapi pangana awak nan lupo. Nan awak tetap aja Tuhan ko je, Mama. Nan awak jo Tuhan aja jo. Cuma pangana kito kadang-kadang nan lala ka kulik manih. Tibo di karambia. Tibo di karambia, tibo di alek, urang mulai bagalek kini. Ah, razaki nan diberikan Allah tu nan paliang gancak, kalau ingin awak manabuang ane, kalau ingin awak mangkaceo ane, kaceo nan sabana kaceo, tabuangan nan sabana tabuangan, adolah nan disadakahkan, nan diinfakkan, nan dizakatkan, nan dibawa haji dan umrah. Itu akan dak pernah ilang dan bungoe 10 lipek persen. Basadakah 1.000, bara pahalo e? 10.000. Basadakah 10.000, pahalo e 100. Manarimo nanti di akhirat. Lai picayo awak? Kalau di dunia ko dibukak tabuangan awak mungkin untuak mambuek umah di dunia. Tapi kalau nan 1.000, nan 10.000, nan 5.000, nan 2.000 dak ado lai, eh. Nan 10.000 tu, ah. 10.000 lah paling randah, taruih ka ateh, itu akan dibaleh dek Allah di akhirat. Lai picayo awak, eh? Kalau lai picayo awak, jan dituka lo pitih tiok ari Akaik nah. Ado ka surau dek ko, tuka pitih 5.000 je lah. Pitih 5.000, bara tu? Pitih 5.000, pitih batuka. Tuka lai. Ah, tu namonyo sampilik. Ambo dek jamaah lah yakin, siko nyo ko nak namo sabuik, Ibu. Kaji dek awak tu akan barakaik setinggi mana penghormatan anda. Nah, Tu kaji e. Awak ndak bapitih doh ko. Ndak lo paralu doh. Hormati guru dengan indak bapitih. Ni angkuik jambu e, ko buah jambu e. Kambia ge tigo di laluan. Ko ndak ayam jantan ge sikua die tu nyo tu. Awak ndak bapitih doh ni. Ndak putiak si tapu tadi. Ko ndak putiak si tapu tadi, bawa. Ndak kulik manih ka sakapiang. Bagai musik banyak dah tu. Bagai lain ni dah. Ko jo tarang ado malam mangemis lo ko manda. Ambo manunjuakan labuah e. Jadi artinyo ndak ado awak nan mubazir, ndak ado awak nan ndak baguno. Kayo jo bansaik, ino jo mulia, ado guno sado e. Kalau awak lai sayo jo saka, kan ado patah-patah di Minangkabau tu. Nah, kalau buto, pahambuih basuang. Bilo ka galimpanan mato talalok? Kalau pakak, pamalapeh badie. Bilo nyo ka tadanga nyo pakak, bara ka dageh badie, dah baa nyo pakak. Kalau anu, kalau lumpuah, suruah maalo ayam ngongoen baguno. Ado sado e guno e dah, Pak. Buang ka disuruah. Ah, kanyo bingung, suruah mapuik pangku e. Ah, puik pangku tu mamangku e, jan pamatang di pangku e. Bukan suruah ni. Ajo galak ajo. Awak tu dipagalak anak. Ah, lah leleh kaji lewat tu tunggu. Ah, jadi, ndak di siko je doh. Di mano-mano sajo kito tingga, siapapun dia, bagaimanapun juga, kalau lai takana razaki itu dari Allah, pastikan kito basadakah di jalan la ilaha illallah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, sabagian razaki itu akan disadakahkannyo. Man jaa bil hasanah falaha asyru amsaliha. Sia nan mandatangkan suatu kebaikan, dibaleh dek Allah 10 kali lipat ganda. Mudah-mudahan sagalo ibadah diterima Allah, sagalo doso diampuni Allah, kito salamaik dunia sampai akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Amin ya rabbal. Mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.